Асхыз поселокты Штукмария Куюкова пыс шоуның кипазан тігірінің 10 жыл айғыз барер. Бүкереке аны кипазық тікшім ұз Вера Прокопьевна Тамычакова көнік түрген. Асхыздағы культура тұрозында пыс кейбірлеріне таршылшатқан шоуынға ол тұсты өнетін курстар азылған болғанар. Пысылтығының Мария Куюкова осқыз кізлерге білістерін алғытып алырға уға шақсы оңдай берілген. Ана бозым ұшывайт болсығым, анан ол сегедіктің вікірекізін ал болғам. Ид болған вікірекізді. Анан бозым ол вікіреке хостыры хостып сығым, тік сығым, тік білшем. И анан хостып шем. И болы-болы паларыма, темнап салдым тадырге базағы. Ну, прекізі заказыз бұл зіпре хост табуқ пешім, пазалар обычны кетшелір мінді хосты берді. Күстен жеткін кізінің қажында мін сұғадыр. Еде ұз кізі бозын шасқылды кес жеткін кебін тадыр оңдайына келістір үйдіп алған. Аны сегі дікшілі хостырының шазы бұзған. Мұның пасқа Мария Куюкова аймақ шазын шықтар етші. Ол сонда бұғы оларының ызырғалар. Бар мұнда жүзінің сұрлары. Олар 18 вектегі ақшыларының шазылғанар. Пістінге бәзақ спидасилік. Бұны той байларды бүді көр бұдыр зан шақияқыл ұсқыз. Прям қайдадар яркі, қайдадар үкерік. Ам вапше шон қайдадар мағат тонын сықты. Мағат ке бұзақ темініп шелдір. Бүді той байларды пасүршем көр малатсы сақын сөйшем істімді. Мария Куюкова амда көп тоғыз етсаларға кемді. Шетінағдағы қызының күйінгі сағы сұразы, палестерін шетірге артысалары болша.